ngasidi aina yamna pamjaba singju makan ama samjarke hanbada aina singju pan hapsanjare mayam singju pan je akhoi aina da choidoga nungsada kangon bagi machu je khara thijale aduga tambo khara ga mu hapsanjare aduga komprek khara ga hapsanjage aduga peru khara ga hapsanjage aduga chawai aputpa amu khara hapsanjage aduga awai mangan aina khara thawgi tawthukjabane adu khara ga hapsanjare mayam maroi mapang hamsajarake tilau akupi mana khara hana hapsanjare aduga phakpai khara ga hapsanjare ngairong khara ga hapsanjare aduga kangokpan khara ga hapsanjare tiningko khara ga hapsanjagre aduga lomba khara ga hapsanjare beson angauba khara ga hapsanjage aduga thoiding khara ga hapsanjage mayam thoiding je aina ngawra aina phajana thoiding je aina sudokjabani mayam aduga amuk mayam amuk umoroka aduga ngariga aina khara namgaijabani adu khara hapsanjare umorok powder khara ga hapsanjage thum chaisanjarage aduga simuktai phajana tokhaijagige mayam tu sumai torogai phajana tokhaijagige manamga nungsiraga mayam hauti haurani he singjuje mayam aidi mayam sumaina khoi phara lauraga chawai singju sumaina surga chang chabje aidi yamna pamjai aduna mayam aigi channel jibu nungsina yengbiriba isanau singna aigi channel jibu nungsibiduna like share subscribe tabiramu mayam ngasigidi sioina thalajarage